Hujan deras dan angin kencang menyebabkan pohon besar tumbang hingga menutup badan jalan di Banjarmangu menuju Dieng, Banjarnegara. Akibatnya kendaraan alami kemacetan dari dua arah selama 2 jam. Beruntung pohon tidak menimpa kendaraan sehingga tidak mengakibatkan adanya korban. Beginilah proses evakuasi pohon rasa mala yang tumbang di desa Kalilunjar, Kecamatan Banjarmangu, Banjarnegara. Pohon berdiameter sekitar 2 meter ini tumbang karena hujan deras disertai angin kencang dan menutup seluruh badan jalan hingga mengakibatkan kemacetan. Pengguna jalan terjebak kemacetan selama 2 jam saat menunggu proses evakuasi pohon besar tersebut. Tim gabungan dari BPBD, Damkar, PMI, serta personel TNI dan Polri diterjunkan ke lokasi kejadian untuk mengevakuasi pohon yang menghalangi jalan. Tak hanya itu, 1 unit alat berat juga dikerahkan untuk mempercepat proses evakuasi pohon rasa mala yang berukuran sangat besar dan sulit ditangani secara manual. Diameter kayu sekitar 1,5 sampai 2 meter. Yang roboh menutup jalan kurang lebih sekitar 15 meter. Dan ini menutup total ya berarti ya? Menutup total akses jalan dari Banjarnegara menuju ke arah Kupar. Begitu juga sebaliknya. Kemacetan tadi sekitar 1 sampai 2 jam. Petugas BPBD Banjarnegara Kendo mengatakan, hujan deras disertai angin kencang menyebabkan pohon besar tumbang. Peristiwa ini menyebabkan kemacetan panjang. Setelah evakuasi pohon selesai, arus lalu lintas kembali berjalan dengan normal. Dari Banjarnegara, Darno, Satelit TV, mewartakan.